Gooden Morjen. Mie freit daut hia wada ver junt to sennen un Gott sien Wuat väabrinjen. Un wan jie june Bibeln met han, moakt dee op to 1. Johanes Kapitel 2. Wie woaren bie de 18. Varsch aunfangen. Ekj doo derch dit 1. Johanes Buak gonen, wiels ekj jleew, hia es väl fa ons bennen, von doa, wua wie kjennen von lieren, von Gott sien Wuat. Soo, mie freit daut aul dit too. Soo, de Titel von dise Bootschoft es: Es daut jenuach, wan du iernstlich jleewen deist? Ekj well een kjlien bät waut Biespels jäwen, om to seenen, aus bloos iernstlich jleewen jenuach es. Doa wia eene Nurse en een Spitol un de Kranke doa bedeend. Un daut es een Maun, hee wia krank un deed see de rajchte Medizin gonen holen, waut dise Persoon fälen deed, un jinkj see de Unjaspretzen aunjäwen, woo emma daut must sennen. Un docht, dise Persoon, dee storf. Oba äa Gloowen wia faust opp daut, waut see brucken deed, om dise Persoon halpen. De Väaschreft, fa waut daut aules goot fa wia un waut daut sull doonen un heelen un halpen, daut wia daut, dise Medizin wia goot fa dise Krankheit un dit wudd dän moaken bäta feelen. Un docht, daut deed nich. Soo holp dise Nurse daut, daut see iernstlich jleewen deed, waut see deed, daut daut rajchte wia un daut goot wia. See haud kjeene Kontroll doaräwa, waut doa passieren deed, oba wan daut Jleewen auleen haud dän Maun heel jemoakt, waut see jleewen deed, dan wudd Gloowen auleen sennen jenuach jewast, daut see haud kunt dän halpen. Un doch, dise Persoon, dee wort kranka un dee storf. Doa wia doa een Maun, medden Nacht, opp eemol hieet hee Rabachel irjentwaut en de Kjäakj. Un sajcht: "Ah, hia es daut wada nich jebrukt, wie wellen ons bestalen," waut see, hee nemt sien Reifel un schlikjt sikj doa aun un sajcht: "Oh, doa steit dee," un drekjt auf un schit de Persoon doa doot. Moakt de Licht aun, kjikjt, dan es daut siene ieejne Dochta. Waut hee iernstlich jleewd, iernstlich wull doonen, wia siene Famielje bewoaren fa irjentwaut Beeset. Oba onen de gaunze Story han, onen de gaunze Woarheit han, onen de gaunze Jeschicht weeten, es iernstlich jleewen, es daut nich jenuach. Daut es noch sea bedinjt aun waut daut es, waut du jleewen deist. Daut henjt sikj doa aula aun. Soone waut, soone Suicide Bombers, waut aun de Islam Faith jleewen doonen, dee trakjen sikj eene Bomb om un dan gonen mank Menschen, waut nich soo jleewen aus see, un däwren sikj doa opp, wiels see jleewen iernstlich, waut see doonen, es rajcht. Un doch, see han nich de volle Woarheit un waut see doonen, es orrajcht. Soo es iernstlich jleewen jenuach, ooda es daut noch needich, daut wie weeten, aun waut wie jleewen un wuarom wie daut jleewen doonen? Daut es mea von waut daut sikj vondoag haundlen deit en Johanes, de 1. Johanes 1 Varsch, ooda 2 Varsch 18 sajcht: "Kjinja," un hia rät hee dan to Gleubje, wan hee dan Ongleubje nant hee nich Kjinja. Hee sajcht to aul dee, waut jleewen, sajcht: "Kjinja, de latste Stund es hia, un jie haben jehieet, daut de Jäajenchrist komen woat. Doa sent nu aul väl Jäajenchristen jekomen, doawäajen weet wie, daut de latste Tiet hia es." Daut es wichtich fa mie un die opptopaussen, daut wie nich met dän Ongloowen aun Jesus metjeräten woaren met soone, waut doa nich jleewen doonen. Wan du die opp irjent waut veloten deist, aus daut Jesus auleen die raden deit, dan fangst du aun mettostemmen met de Jäajenchristen. Dan deist du Onwoarheit aunnämen un du soo faust aun jleewen, daut du die latst metrieten met soone, waut de Schreft wudd sajen, waut Jäajenchristen sent. Jesus Christus auleen deit ons raden. Un doa es uk sest nuscht, waut ons halpen kaun, noda nom Voda to komen. Matäus 24, Varsch 5 sajcht Jesus selfst, hee sajcht: "Wiels doa woaren väle en mienen Nomen komen un sajen: 'Ekj sie Christus.' Un dee woaren väle veleiden." Wie sellen ons nich aunjeschmäat feelen ooda onjewoarnt sennen, wan wie weeten, daut doa soone sent, waut de Onwoarheit räden doonen. Wan daut woat komen, dit es Poat von Jäajenchristen, soone, waut de Onwoarheit räden doonen. Waut dee veleicht sajen: "Jo, Jesus, daut wia een gooda Maun, hee haft veleicht uk väl Dinja jedonen" un soo wieda, oba doch, aus hee werkjlich Gott sien Sän Jesus es, waut uk een Poat von de Dreeeenichkjeit Gottes es, daut es veleicht een bät jedonen, woo eena jleewen deit, oba Un dan doonen see aunfangen, eenem moaken twiewlen, un daut es waut jäajen Christen meent, sonda waut dee eenem moaken twiewlen, ooda waut dee twiewlen doonen aun waut de werkjliche Woarheit es. 1. Timotäus 4, Varsch 1 sajcht, de Jeist, dee sajcht sea dietlich, daut de latste Tiet eenje vom Gloowen auffaulen woaren un sikj aun errfierende Jeista un Lieren hoolen, aufierende Jeista un äare Lieren hoolen, dee von Soton staumen. De beese Fient, dee jeit rom, vondoag veleicht dolla aus dee jemols haft, proowen mie un die moaken twiewlen, aus Jesus werkjlich de eensje Wajch es, ooda waut daut meent, wada jebuaren to sennen. Paulus sajcht to Timotäus, daut de Jeist, dee sajcht ons daut sea dietlich. De latste Tiet woaren komen, waut mie un die woaren proowen to veroden un to veleiden, daut wie nich woaren aum fausten Gloowen aun Jesus Christus sennen. Aules waut buta doa es, un dan woo sea du jleewen deist, woo iernstlich du daut meenen deist, wan et nich aun Jesus Christus haundlen deit un am auleen, dan fang wie aun Deel to nämen met de Jäajenchristen. Un du hast, foaken wan wie hieren dan von Jäajenchrist ooda opp Enjelsch Antichrist, wie denkjen aun, okay, de latste Tiet woat eene Persoon oppstonen un hee woat de Jäajenchrist sennen un dan woa wie dan weeten, wäa daut es. Oba Johanes sajcht, de latste Tiet es aul hia, un doa sent aul väl Jäajenchristen. Jo, doa woat eena oppstonen to de latste Tiet, waut de Antichrist sennen. Oba doa sent nu aul dee sent, waut doamet schaufen doonen. Veleicht nich met Fleet, veleicht sent see selfst bloos veleit en de Sach, oba doch, daut es jäajen Christus. Oba wan doa woat oppstonen, de Jäajenchrist, un dit es waut wie haben, besonda en de latste Joaren haben wie väl, väl Dinja jehieet von, oh, waut dit daut Moltieekjen sennen, ooda es daut daut mol to doonen met daut Moltieekjen, ooda ekj well nich dit nämen, ooda jant nämen, wan daut es, veleicht haft daut mol met to doonen. Oba een Dinkj, waut gaunz secha un kloa sennen, wan dee Tiet ieescht kjemt, daut dee velangt, daut wie Jesus aufsajen un am nofoljen doonen. Daut es eene gaunz aundre Sort Gloowen, waut hee ons woat moaken doonen, wan eena to dee Tiet läwen deit, ooda wan wie Jesus aufsajen, hee haft dan een Moltieekjen. Oba waut bäta es, es daut, wie läsen en Efeesa un mearere aundre Städen uk, daut wie haben aul daut Tieekjen von Gott en ons, wan wie wada jebuaren sent. Daut es de Heilje Jeist, waut ons betieekjent haft fa de latste Tiet, daut wie woaren bestonen bliewen. Openboarunk 13, Varsch 16 derch 18 sajcht hee, wäajen dän Jäajenchrist. Sajcht, hee brocht uk daut, waut doa, daut beid kjlien un groot, rikj un oam, frie ooda vesklowt, een Tieekjen opp de rajchte Haunt ooda aum Stieren jejäft wort. Un daut kjeena kjeepen ooda vekjeepen kunn, dee nich daut Tieekjen ooda daut Tia sien Nomen haft, ooda de Zol, dee fa sien Nomen steit. Dan docht hee en Varsch, sajcht hee, dit fodat Weisheit. Dit meent, dit es nich leicht to vestonen, dit fodat Weisheit. Wäa daut vestonen kaun, däm lot daut Tia sien Nomen tooptalen, wiels daut es een menschlichet Nomen. De Nomen es 666. Eenje sajen daut es 616. Oole Schreften, daut es nich gaunz krakjt kloa, waut daut woat sennen, oba daut sajcht nich, daut dee woat aunkomen, sajen, hia hab ekj een Stampel, daut sajcht 666, un dit motst du nu aunnämen, dit Nomen jrots. Daut Nomen deit ons noch jäajen ons, aus wie, wäajen aus wie oppjebrocht sent, besonda aus Mennoniten. Wan eena daut Nomen jehieet, un dan daut moakt de Mensch, om sien Hut een bät kraulen deit. Un doch, dee sajcht, wan daut toopjetalt woat, de Som von disen sien Nomen, daut woat soont jäwen, oba nich, daut dee woat krakjt met daut aunkomen, sajen, hia es een 66, waut es dit, waut es dit, dan woat kjeena daut aunnämen, nich? Daut woat nich gaunz soo eefach sennen aus daut, oba waut woat sea eefach sennen, es dit Poat. Du kaust nich Gott deenen un am, du motst sien Tieekjen aunnämen, wan daut komen deit. Daut es de Jäajenchrist. Hee woat daut fodren von die, daut du sien Tieekjen aunnämen deist, un daut meent soo väl, du Gott hast aufjesajcht. Soo, de Eenzelheiten doavon, dee woa wie veleicht nich, kjenn wie nich, kjenn veleicht gaunz kloa vestonen, oba een Dinkj, waut gaunz kloa es doavon, es, du motst Gott aufsajen, du too, un dän sien Nomen aunnämen. Wie wellen ons wieda gonen met 1. Johanes 2, de 19. Varsch. Sajcht, dee sent von onse Medd rutjegonen. Hia rät hee emma von de Jäajenchristen un soo wieda. Hee sajcht, dee sent von onse Medd rutjegonen, oba dee wieren nich von ons. Soo, dee hauden Jemeenschoft met de Christen, wieren met an toop. Un hee säd, doch, dee sent von ons rutjegonen, wiels dee wieren nich von ons. Dee wieren mank ons, oba wieren nich von ons. Wan dee von ons jewast wieren, wieren see bie ons jebläwen. Oba dee jinjen rut, daut et to seenen wia, daut see nich von de onsje wieren. Soo, dee, waut werkjlich de woare Jeburt sent derchjegonen, haben sikj bekjieet un jehieren to Gott siene Famielje. Hee sajcht, dee gonen doa nich rut. Dee, waut doa rutgonen doonen, daut bewiest, daut dee kjeenmol nich to de Famielje jehieet hauden. Daut es, waut hee sajen deed. Aposteljeschicht 20, Varsch 30 sajcht: Doa woaren soogoa von june ieejne Menschen aunje oppstonen, dee de Woarheit vedreien woaren, om Aunhenja fa sikj to kjrieen. Wan wie prädjen deit, Aundacht vebrinjen deit, Bibelstund aufhoolen un soo wieda, un daut haundelt sikj aun an, aun de Persoon, waut dee lieren deit, un daut dee wiest nich trigj no Jesus, got wajch doavon. Nich een von ons aus Menschen fält een Aunhenja. Wan daut nich kloa deit no Jesus wiesen, dan es daut faulsch. Ekj well nich sajen, dee sent goode Liera, waut wie goot met bekaunt sent, dee doonen veleicht goode Dinja. Oba wan waut see lieren doonen nich kloa no Jesus wiesen deit, dan got wajch doavon. Lot june Feet wälen, un daut wiesen, daut jie met june Feet wälen doonen, aus jie jleewen ooda nich. Dreit om un got doa fuat. Wäajen doa woaren soone oppstonen, waut doa werkjlich woaren proowen to veleiden, fa de Uasoak, om fa sikj selfst Aunhenja to kjrieen. Wan et nich aules om Jesus haundlen deit, dan es daut faulsch. Un daut es fa de Jäajenchristen, wua de Jäajenchrist met schaufen deit, daut wie daut woaren doonen, mank Gott siene Famielje, daut wie ons woaren kjennen seenen, soo wiet en Twiewel to kjrieen, daut wie woaren wajchgonen doavon. Wan doa wäa soont deit, got wajch doavon. Jie brucken junt nich domm oppstalen to soone, oba sajen, dit es faulsch, dit stemt nich met de Schreft, un ekj go sest wua han. Daut es gaunz, gaunz goot to doonen. 1. Johanes 2, Varsch 20 sajcht: Bie junt haft Christus dän Heiljen Jeist jejäft, un jie weeten de Woarheit. Soo hee sajcht, wan jie en de Kjoakj sent, ooda bloos mank eene Grupp gleewje Menschen, wan doa soone sent, waut de Onwoarheit räden doonen, du hast dän Jeist en die, waut de Woarheit es, hee woat die daut sajen, aus daut stemt ooda nich. Du woascht fuaz met soone Feelinj kjrieen, hey, something es hia nich rajcht. Un wan de Jeist die aunklopt un daut sajcht, something es hia nich rajcht, horch doano un kjikj, dakj diene Bibel op un saj, stemt dit ooda nich? Wan et nich stemt, dan wajch doavon. Haft nuscht met soone to doonen. Daut deit am vedreien, moakt am twiewlen, un dan weet hee nich mea, nä, waut es rajcht, wua es. Wan wäa kaun sea fein räden un feine Wieed, un dee sajcht, oh, horch mol, wan daut meent soo un soo, un dee proowen aule Sorten toop to dreien un moaken sea scheen hieren. Woo lang kaust du aun soon Gloowen aus daut bliewen, daut bloos wäajen scheene Wieed es? Oba de näakjste kjemt un sajcht aundre Wieed, waut sikj noch bäta hieren doonen. Waut Jesus dan sajen deit, es gaunz kloa, un daut rät von am, un hee wiest rein aules trigj no Gott, de Heilje Jeist, waut en ons es, wiest rein aules trigj no Jesus. Wan irjentwaut es, waut no een Mensch wiesen deit, wan hee sajcht, komm, horch no mie, wäajen ekj hab daut Rajcht, dit die to sajen. Veleicht haft hee daut Rajcht, dit to sajen, oba komm, horch no mie, wäajen Jesus haft hia waut to die to sajen. Dee, waut de Aundacht väabrinjen, ooda Bibel studieren, lieren, ooda leiden doonen, un soo wieda, dee sellen soo to sajen invisible sennen, dee sellen derchsechtich sennen. Eent saul nich mea to seenen sennen, daut saul Jesus sennen, waut see seenen doonen. Hee es dee, waut ons Gloowen aunhenjen deit, bloos daut auleen. Fält die daut aun Weisheit? De Heilje Jeist es die jejäft doatoo, waut die de Woarheit weeten lat. Eene vedreide Woarheit, waut see dan brinjen doonen, es, jo, ekj weet, hia sajcht de Bibel dit, dan motst du noch, dan doonen see de Dinja bie, waut dan noch mott jedonen. Een kjlien Stekj noch eemol een bät doavon. Bie Johanes 14, Varsch 26, sajcht: Oba de Treesta, de Heilje Jeist, dän de Voda en mienen Nomen schekjen woat, dee woat junt aules lieren un junt aun aul daut denkjen halpen, waut ekj to junt jesajcht hab. Dan sajcht hee wieda en de 16. Kapitel, de 13. Varsch: Oba wan de Jeist de Woarheit es, komen woat, dee woat junt de volle Woarheit lieren. Hee woat nich von sikj selfst räden, hee woat bloos von daut räden, waut hee jehieet haft, un woat junt sajen, waut noch komen saul. Dis Heilje Jeist, dee deit nich no sikj selfst wiesen, sajen, ekj sie waut ooda ekj sie wäa, hee wiest rein emma no Christus. Un aus Jesus hia opp Ieed wia, waut säd hee? Hee säd: Ekj saj bloos, waut ekj jehieet hab von mienen Voda. Hee wiest emma trigj no Gott, un de Heilje Jeist wiest emma trigj no Jesus. Un wan wäa no sikj selfst wiesen deit, dan es doa waut oajch un dan fält doa sea oppaussen, daut waut doa äwa met dee to doonen haft. Dis Heilje Jeist, daut es een wundaboaret Dinkj, daut wie haben een Heiljen Jeist jekjräajen von Gott. Jieda Persoon, waut doa wada jebuaren es, kjricht een Poat aun dän Heiljen Jeist. Un hee sajcht, dee lieet ons, waut Woarheit es. Hee es de Jeist von Woarheit. Un daut woat niemols, Gott woat die niemols nich Uagen opmoaken, to irjentwaut Veschiednet, waut doa nich stemmt met de Schreft. Daut woat rein emma trigjwiesen no waut Gott ooda Jesus aul jesajcht ooda jedonen haft. Doa es nich niee Woarheit to finjen. Wie haben aules, waut ons fälen deit. 1. Johanes wada 2, Varsch 21 sajcht hee: "Ekj hab junt nich doawäajen jeschräwen, aus wan jie de Woarheit nich weeten. Jie weeten de Woarheit, un daut von de Woarheit kjeene faulsche Lia komen kaun. Wäa doa sajcht, daut Jesus nich Christus es, nich de Christus es, es daut nich een Läajna? Wäa dän Voda un dän Sän nich aunerkjant, daut es de Jäajenchrist. Wäa dän Sän nich aunerkjant, haft uk nich dän Voda. Hee haft dän Voda uk nich. Wäa sikj oba to Jesus, dän Sän von Gott, bekjant, dee haft uk dän Voda." Soo, du kaust nich een Poat von Gott siene Famielje sennen, wan du nich Jesus ieescht hast. Dee twee schaufen nich apoat. Du kaust nich Jesus foljen un nich een Poat von Gott siene Famielje sennen. Du kaust nich sajen: "Ekj sie een Deena von Gott", un doch du hast nuscht met Jesus to doonen. Dee beide schaufen toop, dee jeit nich en eent to trannen, daut es nich mäajlich. Doa sent von onjefäa 4000 Relijionen opp dise Welt. Soo, eene Relijoon es een, well, dee sent aula faulsch, buta een, oba doch. Daut meent dan, wan wie ons toopkomen doonen un sajen, wie wellen ons aula sellen root bliewen auntrakjen. Aul dee, waut nich daut doonen, dee kjennen nich bie onse Grupp jehieren, wäajen daut es, waut wie daut haben. Un doch, wie haben kjeenen Hinjagrunt fa, de Schreft rät nich von, Jesus haft niemols doavon jerät. Oba wie doonen Dinja oppmoaken, waut wie jlikjen to doonen aus eene Grupp. Un wie trakjen ons rein aula schwoat aun, ooda witt, ooda root bliewen, waut emma. Wie haben aule Sorten Dinja, waut wie dan doonen. Wie komen bloos toop aun Meddwäakj, Klock 3 Nomeddach, waut emma. Wie haben aule Sorten Dinja, waut wie ons toop moaken doonen, aule Sorten Räajlen, waut wie doabie doonen. Aul daut haundelt sikj nich om Gott. Un daut es dan jäajen Christen. Un doa sent sea väl Relijionen, waut dän Wajch opp schaufen doonen. Dan aule Sorten Dinja, waut see sikj toop moaken doonen, aus waut see doonen aus eene Grupp. Un dee wellen uk sajen, jo, doa sent soo väl Wäaj no Gott, daut äare Relijoon deit daut uk. Soo, doa sent von onjefäa bie 4000 opp de Welt, waut operieren doonen soo aus eene Kjoakj ooda eene Grupp Menschen un soo wieda. Oba doa sent fief, waut veleicht de jratste woaren sennen en de Welt. Daut es Buddhism, Hinduism, Islam, daut sent de Moslems, Judaism, daut sent de Juden, un Christen. Dise fief, daut sent de jratste opp de Welt. Doa sent sea väl, oba soone, waut doa werkjlich woaren, wua wie veleicht mol von jehieet ooda jelieet veleicht von haben, daut sent dise fief. Von dise, von aul de Relijionen opp de Welt, besonda dise fief hia, doa es mau eent von dee, waut doa sajen deit, daut Gott es raufjekomen, haft diene Sind betolt met sien ieejnet Läwen. Aul de aundre, dee sajen, du motst schaufen fa dit ooda fa daut ooda daut aundre, soo daut du een Dach veleicht woascht aunjenomen woaren. Aul de aundre, dee haben daut nich. Buta de Juden, dee sent Gott siene Menschen un dee veloten sikj opp Jesus woat noch komen toom ieeschten Mol. Ekj jleew nich, daut hee aul jekomen es. Soo, daut es nich, daut dee gaunz oajch sent, bloos dee haben daut Poat oajch, dee jleewen, dee es noch nich toom ieeschten Mol jekomen, oba wie veloten ons opp, dee kjemt nu boolt toom tweeden Mol. Soo, daut es aules, waut dee von de Juden soo rajcht veleicht scheiden deit von de Christen. Dee jleewen uk, daut Jesus woat komen aus Gott sien Sän, oba dee jleewen bloos nich, daut hee aul jekomen es. Daut es waut de groote Unjascheet es tweschen ons un an. Soo, see sent noch emma em Oolen Tastament, doa noch aul dee Jeboten un Räajlen un aules foljen, de Jesazen, waut see haben. Un wie sajen, Jesus es jekomen, hee sajcht to ons, wan de Sän die haft frie jemoakt, dan best du gaunz frie. Dan es doa nuscht mea, waut die trigjhoolen deit. Een Poat, waut dee sajen, daut en de Varsch, hee sajcht, wan see dän Sän haben, dan haben dee Gott uk. Oba wan see dän Sän nich haben, haben dee Gott uk nich. Daut meent, doa es nuscht hinja an, kjeene gottliche Krauft. Daut sent dan, woo väl Relijonen see sent. De Moslems, see sajen uk, see doonen Gott deenen. Oba see jleewen nich aun Jesus. Jo, see jleewen, Jesus wia een Mensch un hee wia aus een Profeet ooda soo, oba nich, daut hee werkjlich uk Poat von de Dreeeenichkjeit Gottes es. De Schreft, dee sajcht, wan see Jesus nich haben, haben see Gott uk nich. Du kaust nich een Deena sennen von Gott one Jesus. Daut apoat es nich mäajlich. Soo, waut es de Unjascheet dan von de christliche Gloowen, waut de woa es? Johanes 13, Varsch 35 sajcht et: Wan jie woaren Leew unjarenaunda haben, dan woat aulemaun seenen, daut jie to Jesus jehieren. Dit es een Poat, ekj jleew, en de christliche Kjoakj äwaraul, wua wie kjennen väl bäta doonen aus waut wie haben. Wie haben een grooten Poat von de Jäajenchristen äare Jedanken met ons metjenomen un jesajcht: Ekj woa fa mie selfst strieden. Wan ekj nich doo, wäa woat? Johanes 13, Varsch 35 sajcht: Dän Wajch, wua woat to seenen sennen, wua jie woaren uttieekjnen mank aule Menschen opp de Welt, es wan jie woaren Leew haben eena fa dän aundren un von selfst vejäten. Wan du Jesus hast aunjenomen, dan hast du dän Heiljen Jeist, waut de Woarheit es, en die. Un dee woat die halpen, soone Menschen Leew bewiesen, wan du dee uk nich mea jlikjen deist, ooda veleicht to die selfst sajchst: Ekj kaun dee nich mea lieden. Oh, mie sent de Menschen jäajenaun. Un doch, de Heilje Jeist, waut en die es, woat die halpen, daut du woascht kjennen werkjliche Leew haben fa dee un daut uk bewiesen. Dit es de Unjascheet tweschen faulsche Lia ooda wan wie werkjlich no Gott sien Wuat gonen un kjikjen, waut hee ons to sajen haft. De 24. Varsch, 1. Johanes 2, sajcht: Hoolt daut em Gloowen faust, waut jie von Aunfank aun jehieet haben. Wan daut bie junt bliewen woat, waut jie von Aunfank aun jehieet haben, dan woa jie uk met dän Voda un met dän Sän vebungen bliewen. Hoolt faust em Gloowen, waut jie von Aunfank aun jehieet haben. Wan jie dit doonen, woa jie met Gott un Jesus toop vebungen bliewen. Woat kjeen Uteneenscheiden sennen. Waut es daut jratste Jeboot? Hee rät hia von Aunfank. Soo, hee sajcht hia nu nich. Hee sajcht nich to mie, waut ekj mie hab von Aunfank jelieet, daut ekj doa saul bie bliewen. Wiels Mennoniten haben dit foaken een bät äwarauscht. Wie jleewen, Varschen es dit, daut meent, see, bliew bie waut du jelieet best. Du hast jo noch von Aunfank aun jelieet, bliew doabie. Daut es waut daut rajcht es. Wia du aum Aunfank? Waut, ieescht mott wie dan sajen, waut wia de Aunfank? Daut mol 1. Johanes 1, Varsch 1 läsen. Waut wia aum Aunfank? Aum Aunfank wia daut Wuat. Daut Wuat, daut wia bie Gott un daut Wuat, daut wia Gott. Go trigj bat dän Aunfank un sajen: Waut weetst du von mie perseenlich? Un veleicht brukt daut, daut wie een Deel Dinja aufsajen doonen, waut wie ons veleicht haben oppjeschlapt äwa de Joaren, waut wie jleewen, waut wie motten doonen ooda nich kjennen doonen ooda soo wieda. Doa sent veleicht väl Dinja, waut veleicht sea goot sent, un doch sent doa veleicht wesse Dinja, waut wie motten Gott om froagen, aus hee ons woat halpen, wesse soone Dinja aufsajen, soo daut wie kjennen werkjlich Gott vom Hoaten ut Leew deenen. Wan doa waut Nieet oppkomen deit, wan jie waut Nieet lieren, waut Nieet jehieet haben, dan es daut nich woa. Veleicht soo grof jesajcht. Wan jie waut Nieet jelieet haben, nu en dise Tiet, waut Nieet, dan es daut nich woa. Wan jie waut Woaret jelieet haben, dan es daut nich Nieet. Hee sajcht, von Aunfank aun. Du kjemst nich, Gott haft nich nu en de latste Doag met waut Nieet oppjekomen. Ekj well nich sajen, daut daut nich kaun waut Nieet sennen fa die. Veleicht hast du jelieet, hey, hia es waut Freschet, hab ekj never ea jeseenen. Oba daut kjemt von Gott sien Wuat, daut es nich waut Nieet. Waut ekj meen met Nieet es, wan doa wäa kjemt un sajcht, hey, Gott haft mie jesajcht, daut wie woaren von nu aun dit ooda daut doonen. Un sajen, na, oba daut stemt jo goanich met de Schreft. Na jo, oba Gott haft mie daut jesajcht. No, daut es faulsch. Doa kaun kjeena no die komen un sajen, dit hia es waut Nieet, Gott haft mie daut jesajcht, daut gaunz buta de Schreft, oba dit es woa, wäajen Gott säd mie daut. Pauss opp, no waut fa eene Stemm du horchen deist. Waut doa Nieet es, es nich woa. Un wan du waut Woaret jelieet hast, daut es nich Nieet. Daut kjemt ut Gott sien Wuat. Gott sien Wuat, daut kaun nie sennen fa die. Wan du hast noch nich ea jelieet ooda jeseenen ooda jeläst, oba de Heilje Jeist woat die oppdoonen to aule Woarheit. Un daut meent nich buta waut Gott ooda Jesus aul jedonen ooda jesajcht haben. Dit woat dit aula woa moaken fa die un die daut natieedlich kaust aunnämen un oppnämen. Wie motten oppaussen, daut wie nich metgonen un sajen, veleicht sajcht de Schreft daut uk noch soo, oba mie es et nich soo daut jelieet. Ooda, jo, veleicht sajcht de Schreft daut, oba soo hab wie daut nich. Jo, veleicht sajcht de Schreft daut uk nich, oba wie doonen et soo, wäajen soo hab wie daut. Wan du met soone Dinja kloaren deist, dan deist du met de Jäajenchristen metgonen. Wäajen dan es et nich mea jenuach, daut Jesus fa die jestorwen es aum Kjriez. Dan mott wie de Dinja biedoonen, ooda Dinja doavon wajchnämen, om daut moaken paussen, soo aus wie daut wellen haben. Hee sajcht hia, hoolt faust aun dän Gloowen, soo daut jie nich, daut jie woaren daut Deelnämen nich velieren. Daut jie woaren vebungen bliewen met Jesus un met Gott. Hoolt faust aun sien Vespräakjen, aun de Woarheit, waut hee ons lieet derch sienen Heiljen Jeist, derch sien Wuat. Hoolt faust aun un jie woaren met am vebungen bliewen. Wieda gonen, de 25. Varsch en 1. Johanes 2 sajcht, daut es waut hee ons vesproaken haft. Soo nu, ieescht sajcht hee, aun dän Gloowen hoolen, daut wie woaren met am un met Jesus toop vebungen bliewen. Dan sajcht hee, daut es waut hee ons vesproaken haft. Daut eewje Läwen. Gott haft mie un die jesajcht, derch sien Wuat un derch de Heilje Jeist en ons, ons de Woarheit kloa moaken, daut daut eewje Läwen haft hee jejäft. To mie un to die, to aul dee, waut am aunnämen doonen. Dit es Gott sien Vespräakjen to mie un to die. Kaust du de Dinja biedoonen, daut du woascht bäta oppjenomen woaren bie Gott? Ooda wan Gott fa die jestorwen es, aus du noch een Sinda wieescht, daut es en Reema 5, Varsch 8 sajen daut. Waut kaust du doonen, daut Gott die waut mea Leew bewiesen, aus waut hee dan deed? Aus hee storf fa die, aus du noch een Sinda wieescht. Kaust du nu aunfangen to sajen, okay, nu woa ekj dan aul dise goode Dinja doonen, soo daut Gott mie waut mea Leew haft? Daut es nich mäajlich. Ekj well nich sajen, daut jie sellen nich goode Dinja doonen. Wie aus Christen, wie motten ons unjarenaunda soo Leew bewiesen, un daut meent dan uk, wie motten de Dinja werkjlich doonen. Wan wie ons aum Leew bewiesen, dan wie kjennen nich bloos sajen, hey, ekj hab väl Leew fa die, un dan doch dee soo haundlen, aus wan see weinja sent aus eena. Daut schauft nich. Oba Dinja doonen toom proowen, mea Leew to kjrieen von Gott, es nich mäajlich, aus dan, aus hee aum Kjriez jestorwen deed fa mie un die, aus wie noch deep en onse Sind wieren, aus wie noch eene Freid hauden en onse Sind. Wie wullen doa noch nich mol rut, wie dochten doa noch nich mol aun. Jesus wia jestorwen fa mie un die. Soo väl Leew haud hee fa ons. Dolla aus daut jeit daut nich. Hee haft ons vesproaken daut eewje Läwen, daut wie woaren met am vebungen bliewen. De näakjste Varsch sajcht, ekj hab junt von dee jeschräwen, dee junt veleiden wellen. Hee haft daut aul jesajcht, daut sent aul dusende Joaren trigj nu. Wie haben een Jäajna. Daut lat veleicht veschieden fa jieda een von ons. Hee sajcht, Johanes schrift daut hia, daut wie weeten deeden, daut doa wäa wudd sennen. Hee sajcht, ekj hab junt jeschräwen, daut doa soone sent, dee junt veleiden wellen. Dit jeit rom en de gaunze Welt. Daut es nich besonda bloos fa ons, ooda fa Kanada, ooda States, ooda soo wieda. Dit jeit rom en de gaunze Welt. Wie haben een Jäajna, waut ons veleiden well un moaken twiewlen, daut wie nich kjennen tru sennen to Gott un daut wie nich woaren am deenen. De 27. Varsch, dee sajcht, oba. Emma wan jie dit Wuat hia bennen finjen, dan mott eena froagen, wuarom es daut hia bennen? Wan hee haft jesajcht, doa sent soone, waut junt veleiden wellen. Oba jie haben dän Heiljen Jeist jekjräajen. Pries Gott fa daut. De Heilje Jeist, waut aule Woarheit es, waut ons Woarheit lieren deit. Hee sajcht, jie haben dän Heiljen Jeist jekjräajen un dee läft en junt. Un jie haben daut nich needich, daut junt wäa belieren mott. Wan de Jeist junt lieet, waut de Jeist junt lieet, es woa un nuscht jeloagen. Un soo aus hee junt jelieet, soo aus hee junt lieet, soo blieft en am. Un nu, Kjinja, blieft en am. Hia sajcht hee wada to de Gleubje, wan de Kjinja sajcht, meent hee aule Gleubje. Sajcht hee, nu, Kjinja, blieft en am. Dan kjenn wie secha sennen, Wan hee komen woat, un kjenn wie secha sennen, wan hee komen woat un woaren nich ver am to Schaund woaren. Wie kjennen secha sennen en dit, sajcht hee. Wie haben dän Heiljen Jeist jekjräajen von Gott. Jieda Persoon, waut wadajebuaren es. Un hee sajcht, daut es nich needich, daut doa wäa kjemt die belieren. Okay, wan wie toopkomen doonen enne Kjoakj, toom Gott sien Wuat toohieren, dit meent nich, daut ekj hia well om belieren. Ekj well junt halpen, denkjen halpen, veleicht to waut Woarheit es. Oba daut es opp to jiedrem eent von junt, toom selfst june Bibel opmoaken un sajen: Gott, waut sajchst du to mie? De Heilje Jeist, waut du jekjräajen hast, waut de Woarheit es, woat die de Woarheit lieren. Daut es vesproaken. Hee woat daut doonen. Oba du kaust nich daut kjrieen, wan du nich wadajebuaren best. Du motst de Wadajeburt beläft haben, toom dän Heiljen Jeist kjrieen, hee woat die lieren no aule Woarheit. Daut es nich needich, daut doa wäa kjemt belieren, wan de Schreft sajcht aul aules kloa jenuach, waut ons fälen deit. Dan sajcht hee: Blieft en am. Dan kjenn jie secha sennen. Fa waut? Fa dän latsten Dach, daut du nich woascht to Schaund woaren. Daut du nich woascht diene Hopninj haben opp Jesus jesat, vejäfs, un doch, wan de Enjel komen deit, daut du woascht ver Gott komen, daut hee nich woat sajen: Wajch von mie, ekj hab die noch niemols jekjant. Matäus Kapitel 7, wan jie Tiet haben, daut to läsen, opp Enj von de säwende Kapitel, doa rät hee von, doa sent wesse sajen: Herr, Herr, hab wie nich Menschen jeheelt un Wunda jedonen un aul dise Dinja jedonen en dienen Nomen? Hee sajcht: Wajch von mie, ekj hab die niemols jekjant. Wäajen waut sajcht hee soo to dee? Wan see haben niemols nich Jesus aunjenomen aus äa perseenlicha Heilaunt. Haben veleicht goode Dinja jedonen, oba niemols nich daut see haben Jesus aunjenomen. Un de Jäajendeel es de näakjste, waut hee dan sajcht, dan to de aundre sajcht hee: Komt nenn en jun Voda sien Hus, ooda en sien Kjennichrikj nenn. Hee sajcht, wan see haben aule Dinja, waut see jedonen haben, waut see en daut säwende Kapitel sajen, dan haben see en sienen Nomen jedonen. Hee sajcht: Du woascht nich mol een Kuffel kolet Wota to eene aundre gleewje Persoon jäwen, dan woascht du dien Vespräakjen nich velieren. Daut meent soo väl, hia opp met bloos nich die selfst kjikjen un sajen, du hast selfst eene schwoare Tiet. Kjikj no aule rom die un saj: Woo es et mäajlich, daut ekj kaun een Säajen sennen, wan ekj uk Dinja begonen doo, waut veleicht nich maklich sent ooda scheen gonen? Daut Läwen, daut es hia nich bloos fa die. Diene Oabeit, besonda en de Kjoakjfamielje, es toom kjikjen, woo kaun ekj een Säajen sennen. Nich komen sajen: Wäa woat mie hia säajnen? Waut woa jie Goodet doonen fa mie? Woo kjenn jie mie methalpen? Un dan komen sajen: Ekj weet, ekj hab eene schwoare Tiet derchjegonen, ekj weet, de Dinja sent nich leicht, oba woo kaun ekj een Säajen sennen to de äwaje, waut to Gott siene Famielje jehieren? Daut jratste Jeboot es Gott leewen, gaunz, ons gaunzet Hoat hanjäwen to am. Daut tweede Jeboot es krakjt soo groot aus daut, Menschen leewen. Gott leewen, Menschen leewen, dit sent de Dinja, waut ekj un du to doonen haben. Un daut meent dan, wie motten dan Dinja doonen doabie. Soo daut wie aun dän Dach nich woaren hieren, wan du wadajebuaren best. Hia mau, dee sajcht hia, du woascht nich to Schaund woaren. Dee sajcht, wan du am jehieren deist, wan du am hast aunjenomen, hee sajcht, du woascht nich to Schaund woaren. Daut es een Vespräakjen von Gott. Wie haben veleicht haben wie een Twiewel aun ons, wäajen onse mennonitische Hinjagrunt haft ons jelieet, daut wie motten schaufen un doonen un sest wie nich een Dach woaren jenuach kjennen doonen. Un dan feelen wie ons emma soo aus wie faulen kort un wie sent bloos nich goot jenuach un soo. Gott sajcht, am aunnämen, hee woat die dän Heiljen Jeist jäwen, daut es dien Tieekjen, daut hee die woat no Hus nämen, du woascht nich to Schaund woaren. Daut meent, du woascht ver am stonen, hee woat sajen, du woascht veleicht hieren, waut de Dinja, soo aus, ekj hab hia Dinja oppjelänt fa die, waut du hast sult doonen, hast du nich jedonen, soo veleicht hast du weinja Reward, waut du kjrieen woascht, I don't know, woo daut krakjt woat schaufen. Oba dee sajcht, daut wie woaren nich to Schaund woaren, wan wie doabie bliewen, waut hee ons lieet en sien Wuat. En Reema 10, Varsch 10 un 11. Dit es veleicht fa mie eent von de gaunz baste Varschen en de Schreft. Ekj saj veleicht foaken soo, wan ekj hia sto, dit es de Varsch, dee jleich ekj, dit es de baste Varsch. Oba wan du ieescht soo väl met Gott sien Wuat haundlen deist un Gott sajcht to die: Hey, kjikj mol, dit es fa die. Na, opp eemol es de Varsch eent von de gaunz baste Varsch, waut eena finjen kaun en de Schreft. Hee sajcht, Reema 10, Varsch 10: Wäa von Hoaten jleeft, woat jerajcht. Wäa met daut Mul bekjant, dee woat seelich. Dan de 11. Varsch sajcht: De Schreft sajcht: Wäa emma aun am jleeft, woat nich to Schaund woaren. Dee woat nich to Schaund woaren. Kaust du weeten, aus du jerat best ooda nich? Kaust du weeten, waut Gott fa die jeplont haft? Kaust du weeten, aus dän Enj von dien Läwen, du woascht ver Gott stonen, ver dän Jerechtsdach, kaust du weeten, aus hee to die woat sajen: Hast goot jedonen, ooda wajch von mie? Hee sajcht: Wäa von Hoaten jleeft, woat jerecht. Wäa met daut Mul bekjant, woat seelich. Reema 10, Varsch 10, ooda 9, 10 un 11. Läst junt daut tus selfst, wan jie wellen. Saj, daut stemt. Hee sajcht, wäa met daut Mul bekjant, woat seelich. Un dan sajcht hee hinjaraun, de Schreft sajcht, bloos wan jie opp eemol een bät veleicht vebiestat sent met, wua kjemt dit soo rajcht von häa? Wäa haft soont jesajcht? Hee sajcht, de Schreft sajcht, wäa emma aun am jleeft, woat nich to Schaund woaren. Du kaust secha sennen en diene Seelichkjeit. Daut meent nich, du best perfekt un one Fäla. Oba du kaust secha sennen en dit, wan du woascht ver Gott to stonen komen, hee woat nich sajen: Wajch von mie. Ekj hab die niemols jekjant. Hee sajcht, wäa dit, daut fangt aun em Hoat. Hee sajcht, wäa em Hoat jleewen deit. Du kaust nich daut Hoat toloten un met daut Mul bekjanen, sajen: Jo, ekj hab Jesus aunjenomen. Daut ieeschte Staup es em Hoat. Un doa kaun kjeena die sajen, aus du daut hast, aus du daut nich hast, daut weetst du selfst. Tweschen die un Gott, du weetst, wua du stonen deist. Wan du von Hoaten jleewen deist, dan best du jerecht. Wan du daut Mul bekjanen deist, woascht du seelich. Du woascht dan nich to Schaund woaren. Dit es een Vespräakjen, waut wie haben von Gott. Wua en 1. Johanes 2, Varsch 29 sajcht, wan jie weeten, daut Gott jerajcht es, weet jie uk, daut wäa daut Rajchte deit, dee es von Gott jebuaren un es sien Kjint. Gott, dee haundelt bäta met mie un die aus siene Kjinja, aus waut wie met onse ieejne Kjinja doonen. Woo väl von ons haben jemols jesajcht: Ekj hab Kjinja, oba ekj woa dee bloos mol jescheit schlajcht behaundlen, wäajen daut es waut mie jankat to doonen. Nich met een kloaren Vestaunt, hab ekj noch niemols jehieet von een Voda ooda eene Mutta. Hab noch emma de Idee jehaut, ekj well waut goot es fa miene Kjinja. Ekj well an Goodet jäwen, Goodet doonen un Goodet Methalp jäwen un soo wieda. Woo väl mea Gott, waut hee ons von sienen Heiljen Jeist jäwen, wan wie am froagen doonen. Hee well die Goots doonen un am jeft daut eene Freid, daut to doonen. 1. Johanes 1, Varsch 12 sajcht, äwa aul dee, ieescht säd hee, en 1. Johanes, en Johanes 1 sajcht hee, daut hee kjeem aus Licht en de Welt, un de Menschen wullen de Diestanis leewa aus daut Licht. Dan sajcht hee en de 12. Varsch, äwa aul dee, dee am oppneemen un aun sienen Nomen jleewen, jeef hee de Macht, de Krauft, daut Wellen, Gott siene Kjinja to woaren. Aule, waut aun am jleewen doonen. Waut well hee fa die, wan du een Kjint Gottes best? Hee sajcht, hee woat secha moaken, hee woat die aum Enj, daut du nich woascht to Schaund gonen. Hee woat die daut jäwen, waut doa vesproaken es. Wan du irjentwaut en dien Christenläwen, en dien Deenst, waut du west doonen fa Gott, wan du irjentwaut, waut bie es, waut buta de Schreft es, lot auf doavon un ran doavon. Diene Kjleeda woaren die niemols noda no Gott brinjen. Un doch, de Heilje Jeist, dee woat en dien Hoat rejieren un die sajen, waut natieelich es fa die to doonen. Daut meent nich, daut wie ons sellen onjeschekjt auntrakjen ooda soo wieda, oba de Kjleeda woat die nuscht noda brinjen no Gott. De Sproak, waut du vetalen deist, Plautdietsch, Enjelsch, Spaunisch, waut emma daut mucht sennen, brinjt die nuscht noda no Gott. Aus du diene Kjinja woascht dietsche Nomes jäwen, waut emma daut meent, brinjt die nuscht noda no Gott. Waut die woat no Gott brinjen, es dit. Wan du daut em Hoaten jleewen deist, met daut Mul bekjanen, hee sajcht, dan woascht du seelich. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht vondoag zemorjes. Wie wellen die Dank sajen, Herr, daut du de aulmajchtja Voda best, waut Himmel un Ieed jeschaufen haft un uk ons. Un uk daut du ons hia nich hast auleen jeloten, soo aus wie jrod jeläst haben, daut du hast ons dien Heiljen Jeist jejäft, soo daut wie kjennen weeten, waut de volle Woarheit es. Soo daut wie kjennen weeten, waut du velangst von ons, daut wie kjennen fa die läwen, daut wie nich woaren to Schaund woaren aun jan Dach. Dankscheen, Voda, fa soone Leew bewiesen aun ons, waut soo foaken soo kort faulen un waut wie wudden sellen sennen. Voda, ekj froag, daut du wurscht en jiedrem eenen von ons de Krauft jäwen derch dien Jeist, daut wie wudden kjennen aul soone Dinja, waut wie veleicht oppjeschlapt haben derch de Joaren, waut kjennen met soont to doonen haben, waut jäajen Christus es, waut irjentwaut mea biejesat haben bie ons Gloowen, aus waut de Schreft ons jesajcht haft. Wurscht du ons halpen derch dien Heiljen Jeist siene Krauft, de Dinja auftosajen un gaunz fa die läwen. Voda, wan doa soone sent, waut veleicht een jebroaknet Hoat haben, waut veleicht schwoare Tieden derchgonen, wurscht du an derch dän Heiljen Jeist Moot jäwen un Krauft, wieda to schaufen. Un nich soone Jedanken kjrieen, daut see wellen oppjäwen, aun äa Gloowen, wan et too schwoa. Soone, waut veleicht Kjinja haben, waut nich fein horchen ooda soo wieda, wurscht du an Krauft un Moot jäwen derch dien Heiljen Jeist, daut see wudden kjennen soo met äare Kjinja haundlen, soo daut die daut wudd jefaulen, Voda. Daut du de Jemeenschoft wurscht kjennen trigj toopstalen, soo aus et jehieet, daut dee wudden kjennen scheene Jemeenschoft toop haben enne Städ un schwoaret Heim haben doaderch. Wan doa soone sent, waut veleicht jeploagt sent met Drinkjen ooda Drugs, Voda, wurscht du dien Heiljen Jeist schekjen, toom an doavon gaunz loos un frie von moaken. Wie weeten, du kaust daut, du hast daut jesajcht en dien Wuat. Wie rechnen ons no daut, waut du ons aul jesajcht hast. Un Voda, wurscht du de äwaje, waut veleicht, soo to sajen, goot auf sent met äa Gloowen un veleicht nich met väl Dinja jeploagt sent, wurscht du jiedrem eene Krauft schenkjen derch dien Heiljen Jeist, daut wie ons kjennen om sikj soo Leew bewiesen, daut diene Jemeent, daut diene Kjoakj woat oppjebut woaren un wie kjennen emma dolla un dolla die likjnen. Voda, wie danken die fa dise Tiet, wie danken die fa dien Wuat un Voda, oh, wie danken die fa dien Heiljen Jeist, daut hee en ons rejieet, en ons lieet. Dankscheen, Voda, derch Jesus sienen Nomen. Amen.